Хәйерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскасы. Кала мәдәният һарайында халыкара инвалидтар көненә арналган сара үтте. Уның сиктәрендә мөмкинлеге сикле гражданнарны кабул итү оештырылды. Ишембай ерендә оборона сәнәгать комплексы һәм машиналар төзү предприятиялары техник белгечләре катнашлыгында эшлекле кәңәшмә үтте. Язмыштары тарафынан төрле физик һәм рухи сикләнүләр кисергән замандаштарыбыз, тугандары, якындары һәм дәүләт тарафынан яклауга, ярдәмгә мохтаҗ. Уларның мәнфәгатьләрен кайгырту, җәмгыятьтә уңайлы шартларда яшәвен тәэмин итү социаль өлкәнең мөһим юнәлешләренең береһе. Ошолар менән беррәттән йылы һүз дә, вакытында бирелгән кәңәш тә олы ярдәм булып тора. Халыкара инвалидтар көне илебездә язмышына күп һынауҙар, каршылыктар тура килгән, һәр көнне көрәш менән үткән кардәшләребеҙгә җәмгыятьтең, властың игътибарын юнәлтеү өсөн үткәрелә. Тап шул максат менән Кала мәдәният һарайында инвалидтар көненә арналган байрам концерты үткәрелде. Тулырак киләһе язмала. Һәр йылдагыса бөтә Рәсәй инвалидтар көнендә Кала мәдәният һарайы фойеһында шашка, шахмат, дартс уеннары оештырылды. Шулай ук был көндә мөмкинчелекләре сикле булгандарга шәхси кабул итү үткәрелде. Хакимият агзалары, медицина, пенсия фонды вәкилләре менән туранан-тура бәйләнешкә сыгып, борсыган һораударга җавап табырга дип килүселәр бик күп ине. Был көн ябай көн түгел, рухтары менән көчле булган кешеләр көне. Улар үзләренең сикләнгән мөмкинчелекләренә карап тормай, тормышка куаныс менән багып, әүдем тормыш алып барган кешеләр. Миңа ошондай мероприятиеләр миңа охшай, һәр вакыт кирәк инде ул. Әле мин менә шашка уйнап подарокта оттым инде. Һәр вакыт отам, монда килгәч, монда һәр вакыт отам. Шундай мероприятиеләрдә һәр вакыт үткәреп торырга кирәк. Чтобы халыктың, инвалидларның настроениялары да була. Безнең нигә администрацияга ошолай үткәргәннәр өчен рәхмәт. Һәр вакыт бит канагать бит ошо неге байрамнарга, нинде генә байрам була канагать бит инде. Сараның төп өлеше тамаша залында дәвам итте. Йыелыусыларҙы муниципаль район хакимияте башлыгының беренсе урынбаҫары Мансур Ҡунаҡов сәләмләне. Инвалидтар көнө тағы ла бер тапҡыр арабыҙҙа ярҙамға һәм хәстәрлеккә мохтаж кешеләр булыуын иҫкә төшөрә. Беҙҙең төп бурыс һаулыҡтары ҡаҡшағандар яҙмышына битараф булмаҫҡа, киреһенсә уларҙың йәшәү шарттарын яҡшыртыу, тине ул. Муниципаль районда 7000-дән ашыу физик мөмкинлектәре сикләнгән кеше йәшәй. Был дөйөм халыҡтың 8% тәшкил итә. Яҙмыш ҡушыуы буйынса ауыр тормош хәлендә ҡалғандар араһында талантлы шағирҙар, йырсылар, спортсылар да бар. Байрам сараһында физик мөмкинлектәре сикле булгандар ойоштырылған тамашаға һоҡланып ҡына ҡалманы, үҙҙәре лә сәхнә түрендә яҡты йондоҙҙай балҡыны. Һәр кеше һаулыҡ торошона ҡарамаҫтан үҙен йәмғиәттең тулы хоҡуҡлы ағзаһы итеп иҫәпләргә тейеш. Беҙҙең көндәлек хәстәрлек бындай кешеләргә бер аҙ ваҡытҡа ғына булһа ла ауырлыҡтар тураһында оноторға ярҙам итергә, уларҙың күңелдәренә йылылыҡ һәм иртәгәһе көнгә ышаныс өҫтәргә тейеш. Алина Садриддинова, Илнас Биккузин, Яңылыҡтар сығарылышы. Бөгөн илдең күп кенә предприятиялары алдында етештереү ҡеүәттәрен тергеҙеү, иҫке ҡорамалдарын яңыға алмаштырыу кеүек мөһим бурыстар тора. Әлбиттә, күп осраҡта йәһәт кенә яңы ҡорамалдар һатып алырға мөмкин дә түгел. Бынан тыш, һәр етештереүсенең төп маҡсаты үҙ станоктар паркын мөмкин тиклем файҙалы ҡулланыу. Тап ошо саҡта станоктарҙы ремонтлаусы ярҙамға килә лә инде. Республикабыҙҙа был йүнәлештә әүҙем эшләүсе предприятияларҙың береһе Ишембай станоктар ремонтлау заводы. Яңы ғына республикабыҙҙың оборона сәнәгать комплексы һәм машиналар төҙөү предприятиялары техник белгестәре ҡатнашлығында эшлекле кәңәшмә үтте. Сара сиктәрендә белгестәр тап Ишембай станоктар ремонтлау заводы менән яҡындан танышты. Эшлекле кәңәшмә тураһында артабан. Эшлекле кәңәшмәлә ҡатнашырға барлығы 65 оборона сәнәгать комплексы һәм машиналар төҙөү предприятиялары техник белгестәре ҡатнашты. Сараның Ишембай ерендә үтеүе урынһыҙ түгел. Тап бында бөтә республикаға билдәле булған Ишембай станоктар ремонтлау заводы әүҙем эшләй. Эшлекле кәңәшмә лә заводҡа экскурсия ҡылыуҙан башланды.
Ишембай станоктар ремонтлау заводы базарда үз урынын табырга өлгәшә. Улай гына ла түгел, предприятие үзенең станоктар ремонтлау мөмкинчелекләрен даими киңәйтә. Төп эшмәкәрлек автоматлаштырылган станоктарны ремонтлау һәм уларны яңырту булып тора. Сит ил һәм Рәсәй станоктар ремонтлау базарында предприятие үзен ышаныслы һәм яуаплы компания буларак күрһәтте. Бүген бында 300-дән ашыу кеше эшләй. Уларның барыһы ла техник яктан мәсьәләләрне хәл итәргә һәләтле булган квалификациялы белгечләр. Монда уже ел ярым эшләйм һәм дә эше урыны охшай. Мин аграрный университетта укыдым. Унан соң әйдә Север якларында эшләдем. Bir yıl sonra mında küstüm. Küstümde oldu. İşte remontçik bulup işleyim. 6 yıl bulan indi karmini işleketler bula. Ben rotaçik bulup işleyim. Eski detaylarda yanına baştan bitirip gerek. Turlu işler bula. Bunda kayalar kire rotaçik bitip, nitabe zaptulu bitip yanına rotaçik bitip. Nidadır detaylarda направляющийлар насар булды инде. Шуларды яңадан эшләргә туры килә. Ну, бөтәләр шулар ремонт менән битергә. Мин хезмәт юлын Салаватта комбинатта башлагайным. 70 елда. Хәзер минең хезмәт юлы уже тамамга табан бара. Алдагыга мин уже пенсияга китәм. Экскурсиянан һуң эшлекле кәңәшмә Калай мәдәният һарайында дәвам итте. Сараны Башкортстан Республикаһының сәнәгать һәм инновация сәясәте министры Алексей Карпухин асты. Оештырылган эшлекле кәңәшмәнең төп максаты ул предприятиеләр араһында бәйләнешләрне ныгыту һәм предприятиеләрнең техник белгечләре араһында аралашу дефицитын бетерү икәнлеге хакында әйтте. Хакимият башлыгы Марат Гайсин үз сиратында йыелучыларны сәламләп, Ишембай калаһының барлыкка килүеннән алып бүгенгеһенә тиклем кыскасы таныштырып үтте. Артабан Сара сиктерендә йыелучылар Башкортстан Республикаһының оборона сәнәгать комплексы предприятиеларында проекттар менән идара итү системаларының һөдәмтәлелеге, корамалдар әзерләгәндә өздө технологияларны куллану перспективалары турында һөйләште. Кыскаһы кәңәшмә эшлекле шарттарда үтте. Алина Садриддинова, Артем Наговицын, яңалыктар сыгарылышы. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый «Лаватца» 269 рублей. Чайники металлические от 399 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Какой путь проходит обычный мешок с мусором? Он либо сразу попадает в мусоровоз, такой способ называют бесконтейнерным, либо сначала оказывается на контейнерной площадке. Затем наши с вами отходы и везут на мусоросортировочный комплекс. Здесь их будут сортировать и выбирать из них полезные фракции. Это стекло, бумага, пластик, органические отходы. Позже отходы переработают, и они получат вторую жизнь. Ту маленькую часть мусора, которая останется, спрессуют и вывезут на лицензированный полигон. Это значит, что он не представляет опасности для людей и окружающей среды, и вредные вещества не попадут в почву, воду и воздух. Привычных свалок не останется, их рекультивируют. За всю цепочку движения этого мусорного пакета от контейнера до полигона будет отвечать региональный оператор. С января нового года в квитанциях ежемесячного платежа за коммунальные услуги появится новая строка «За оказание услуги по обращению с ТКО» по аналогии с платой за газ, воду и электроэнергию. Новая система обращения с отходами – это наша безопасность. Все мы хотим жить в чистой республике и сохранить ее для будущего поколения.